Advance Christmas no nahori Agartala unit Apha kaitorni samung tangi tongnai Apha kaitor no lobui tongnai o lukurok tini ompi ardi block ni bisingo kaisa hasugu tongnai lukurok kami kaisa tongmani Bongsi kami hini tongmani o Bongsi kami ni amseni lukurok kesangmani jora phai tongkha tini Bongsi kami amseni lukurok belaino nukhung chukya tei kesangmani jorawa belakheno kesangi tonglaikha hini khonjuro sogui Agartala unit ni lukurok ni khonjuro thangai sagmombai borok tini Bongsi kami amseni lukurok no yaphar phaika blanket tei kanchum rok tei rungsrungi tongnai o lukurok no khai tini kolom tei khata rok yaphar mani mangpli kasai phaika tini o kokthai kothoma rok no khanawi tini amseni lukurok belakheno kha kachang jakha tini mahai Apha kaitorni samung tangnai o lukurok ni bisingti chukya nukhung rok no mahai kutung manui rok yaphar jakmani rungsrungi tongnai rok no khata kolom yaphar jakmani abahai rok no tui no tini paiphraya holongni ayuk mangthung Apha kaitorni loge mol brum brum no matongthung hini sawi khnarika amseni lukurok ti borok taibo sai khnarika kesangmani jora phaikang keno jeng ahai keno matongo kebo chini ganawa bacha phaine grei tini norok Agartala unit bobo haike khanawi bo Apha kaitorba norok no tini mo haike dagi horka norok si chini subrai norok si chini jisu hini no tini o Agartala unit ni lukurok no tini o kokthai kothma rok no tui tini sawi khnarika amseni lukurok ausung Tiprasa hinjaknai rok hasugu tongnai o lukurok jotono nukhung chukya ongma bai tini lukurok no mokol ruwai na singi matongo yapha ma phelo o mahai rok no tui no amseni lukurok tini o Agartala Apha Jisu kaitorni samung tangnai o lukurok no o kokrok sawi khnarimani tini o kokthai kothoma rok no tui no khoroksa Tiprasa phul maloti debroma sawi khnarika kokthum thumnai koktoma thumnai rokni bisingtui
Bai nonobo tini jeng Bongsi kamiwo tini oro tini Catholic family enggai jeng Salesian cooperative ni enggai jeng tini oro kita Christmas no tui jeng advance Christmas ni bising tui jeng message rena paike oro tini engkai abo ni bising tui jeng kita ketangmani bagi bo kita di jeng robong no tui jeng kita repai manka da aboni bagi no jeng tini oro borok bai jeng tini manka Bongsi kamiwo jeng mo tini pai oro borok bai sini lekya kaitor ni bising tui jeng tini oro borok bai sini lek manka Aku tuh gitu ke ini kan kurang mau siap kali kan pasti itu kadang itu ini hari ini juga roh tapi mau hero mau bawa mau ya aw black kanang mani ko thaka jeng tini oboni pore bo tini kabang ma wan suma tongo kabang ma jaga o jeng thanglanya ni wan sugui tongo tai bo jeng tai bisi balo ge Christmas ni sekang no jeng tai kaisa jaga jeng tabuk jaga thik khlai lai tai tongo engka aboni pore bo jeng renya ni jeng reading laija engka tamni hingkai jeng khorsote khorsono subaya hingkai jeng bahai ke sini doha kasai mane bahai diba jeng aboni bagai no jeng subalainya nanggo hamjaklainya nanggo jeng simi sak sak torui jeng simi rang busa ganang ngai tongoi tawono tongoi to sungsugia blahai diba sini bongso sini bahan sini buthui borok bo aboni bagai no jeng je pansak je mansak jeng bongno subanani bagai jeng tiak tongo Medam mungkin baik fokusan ini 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 dok ani fokus pani Hake tabuk to jeng jaga-jaga otang kayak ini mau hake nih luku dok jak nero nang ikan jak nero darak tahu itu lebih kemau itu ini lo odrak rok no tile tam kok sama aw aboni bagai bo jeng award khanya nanggo जोंनि बोरै बोसां थुं चला बोसां थुं गोबांमा जागा रगो लामा रगो लाइजां रगो खायोगो गा आबनि बागैनो आं खाय जेहा जागा सिनियापा नंथुं नुक खांखायनो आं बरंनो थांगै सावो गा अमा हाय जेरै खरन थर थांनो बा हामरखा जे बरक अमा हाके चावै बलाय के कबर हायनि मान बिसिंगो सिनि या बेंगालुर अमा हायनि मान हॉस्पिटल तलांगै ओ जेरै एमन बाबेखे आगे एमन बाबे सिया बं थांखा अमा हाय थैनानै लामाव थांखा आबनि बागैनो बनो हामरवै ini nimhan hospital bona hamdai tu buka tabu bo serai ka hamungkha ga abani bagino o khani Tiprasa rok sini leader sangthung sini okra sakrang thung abono no ang kok narang na musung tang hingkai sini bodo phana bo sung naya ni sung naya hingkai sung bahai ke sung nai ba abani bagino sung phaidi jotono yak khelai sung khabai khokbai hamjangma bai ke sung sini do pharong no sung phaidi oma khai manak ni sung pokono tu bonani bagai sung sai to glayana ani sini mungkang fulmalote de Burma ani nondonogor nog ani nog arano